Nang lathinya itam kelai. Ang bini bagina. Bini bagina. Bahai ke nokha bom hai nang wan sugi tong tabok. Ang wan sukmani boro zat bini beri hamzang ma tongo agi pura mo phaithang jak. Bo bathar jago direct. Boro bathar jago. Bini beri hamjang mani tong oro. Oro beri tongo masa. Bot ab khar jak. Dor mo hanok khawun oro ham tik merak. Biang ot khar ka bo tora tong tabok. Tab kere jabu kere. Abo tabu kere. Inka tabuk jeo nok ni borok samani to oro phai se bo se thuyo. Oro phai bo tong ma chama thei me ya bo jat oro election tongo oro bo phone khaje ka phai ka on boro mai ko tanang kha. Mane borok yak rkhana. Yagri ka spot tongo bini sori o ang peke. Emne thunya bung tam. Thei bung di pode bor ma. Omaro busrong 42. Potom khaisai tong ja. Bor ani tom chalo gi sai tong. Tom chal tong na. Bin tom ayang ko man kha. Nano tom pai do kono kam khem yang ke ban tom pai chalo gitam emne kaje borjong ka jang besa pajon tong sorai kali masa tong tabuk mano masa se okora sala masa kami ke bini kami shanti kali blok he blok belbari kini ni bumu ani bumum sondoro de bor ma na mudo ini umaro busu ani sata shira bortoman tabu